Kùlá cha taq vyā rò we hí wø vzø̀mshì vsvng tiq gǿ ang yv́ng svng angmaqí baqvtna we angmaq kv́mnøt svng Yesuí yv̀ng bøa chv́ng hí wø shì pè svng ngàcèá shaqshaq wa èvl nà mvrà chutnvng bǿà v̄lòe. Wemèpvng wekvt wepè cvt kungshì nø ang chø̀m svng loá mì wa we mungkà Mate lèga 9 tut 1 ciq kèní 7 ciq yv́ng tìní tá lúnshì we rø du we tvrà íe. Dvdvm lúnshì we tvrà nø hí wø shì we vsvng kaq baqò nùmnang rìó kv́mnøt kaq gø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Kv́mnøt wa we tvrà yv́ng nøngmaq vdè gǿ vrv̀mò kv́mnøt nvng dvgá rìó kv́mnøt kaq nøngmaq yv́ng lúnshìe. Vdèó kv́mnøt taqkèní Gvray kaq vjú røtshì we tvrà taqkèní gø dvzømò we dvbānò we jejú rì lúnshì we dø tiqdvchá dvgá rìó kv́mnøt vnvm vchvng rìó kv́mnøt taqkèní angmaqó mvré cv̀tnøt taqkèní nøngmaq dvpvt vjú røtò íni taqkèní gø nøngmaq gø dvbānò we dvzømò we mòngzø̀l lúnshìe wa mekaq nøngmaq shá lúnshì we dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø nøngmaq vnvm vchvng rì dvpvt kvtgvp ínìgø vjú røt pàò tvrà íe. Kv́mnøt wa yv́ng mvré cv̀tnøt vbálv́m dvpvt íe. Vdèó kv́mnøt taqkèní kv́mnøt vl we taqkèní mvré cv̀tnøt angshí taqkèní dvgá rì dvpvt gø vjú røt pàò dø tiqdvchá vnvm vchvng rì gø angmaqó kv́mnøt taqkèní mvré cv̀tnøt taqkèní nøngmaq dvpvt vjú røtò dvbāngò wa nìnø Gvrayí vtó wa kaq nøngmaq dvdvm lúnshìe. Wervtnø ya hí wø shì we vsvngó vnvm angchvng rì nø nùmnang rì nø angmaq Yesu kaq kv́mshì we dø tiqdvchá angmaqó mvré cv̀tnøt taqkèní yapè kaq baqò nø Yesu mv́ldv̀mø angmaqí shø̄nò rvt íe. Wervtnø ya hí wø shì we svng nø dvzøm we dvbān we jejú kaq lónò wa kaq nøngmaq nvmbat tiqciq yv́ng dvdvm lúnshì. Vní ciq yv́ng nø Yesuí nà mvrà chutnvng bǿà wa we kà íe. Kàru ru mvdòrì nvng Fariserì nvng angmaqí nø nà mvrà chutnvng bǿà wa we dvgvp Yesu kaq vbønshì we tvrà v̄le. Yapè nø Gvray kaq shvyø mò wa nø angmaqí shø̀nò dvdvmò tvrà v̄le. Yesuí pà wa rvtnø nà mvrà chutnvng bǿà v̄lò ma wa nø mvrà lónò rvtnø hí wø shì we zā we tvrà íe wa nø kv́mshì we tvrà vl rvtnø nà mvrà chutnvng bǿà wa nø Yesuí shø̀nò tvrà íe. Jùmlègà yv́ng vpíe kà gà dèjing wa nø shø̀nò tvrà rì gø v̄le. Wervtnø mvrà lónò svng nø zi we zā we vhǿ mò wa nø wedø kàru ru mvdòrì gø kà mò rvtnø Yesuí angmaq mv́ldv̀mø nà mvrà chutnvng bǿà wa nø dvbānò tvrà íe wa mekaq gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vcǿmciq yv́ng nø hí wø shì we vsvng nø bv̀nlì wá gø mvlónò pè íe wa mekaq shá lúnshìe. Angmaq angó zā we tvrà taqkèní dvbānshì we jejú lónò rvtø̀ taq Gvray kaq shvgónò wa kaq íe. Gvray dvgùng shvgónò pè íe wa kaq nøngmaq shá lúnshìe. Nøngmaq yv́ng vnvm vchvng rì yv́ng gø wedø hí wø shì we vsvng rì dø mvrà yv́ng vløpshì we vsvng rì dvbān mvlónò we vsvng rì dutdetlv́m tvrà yv́ng gø vjā we vsvng rì angpv́npv̀n wedø vhǿ mò we hí wø shì we vsvng dø vhǿ mò we dvshá mvré í we vsvng rì v̄le. Werì gø nøt língshì nø Gvray bv̀nlì wáshì we dvgvp Gvray dvgùng shvgónò rì í we dø tiqdvchá wedø í we dvshá mvré vhǿ mò we hí wø zā we vsvng dø mvrà taq vløp we vsvng rì kaq nøngmaq nø shóngnøt taqkèní kv́mnøt taqkèní angmaq dvpvt gø vjú røt pà nø angmaq kaq baqò dø tiqdvchá angmaq kaq dvbāng ràe. We tvrà nø Gvray mv́ldv̀mø kv́mnøt bv̀nlì í rvtnø vpǿ we tvrà íe wa mekaq gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Lv̀mdø̀m yv́ng nø yajùm lèga nø jø̀ngjǿng Yesu nø mvré cv̀tnøt íe wa mekaq nøngmaq kaq dvtanò tvrà íe. Shvngbe kaq oqà.